Turkish test? Yeah, please test. По-русски не говорим? No, Poland. Poland? Polski. Polski я не знаю. Nie? Polski не знаю. О. Это лесной орех, фундук. Отдай, Yeah, okay, okay. девушка, отдай. It's good. It's good. Do you have red wine, sweet wine? Fine. Sweet, Sweet и вино wine fruit test. but sweet only. Sweet, Sweet колбатон. słodkie. Сечер, Słodkie. сахар. No сахар. No No сахар, no vodka. Это натуральный оригинал Georgian. Ale one, wiesz co, domowe wino zazwyczaj nie jest wytrawne, ono jest zazwyczaj słodkie. Девушка, по-русски говоришь? Nie, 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 nie. Нет, хорошо говоришь. Нет, нет. Чуть-чуть. Чуть-чуть. Чуть-чуть, да. Чуть-чуть. Вино. Okay, madloba. Супер вино, супер Да? вино. Коньяк, чача. O, Вино тест. Yeah. no zapytałam, że wszystko. Вот. Сунели сколько у вас? По сколько? Пошел на 50. На 50. Zmieniała się na sieć, wypłaty, przysnapienie. Божки. Майточки. Aha. Nie wzięła. Ten. Żaba. Wiesz, łatwiejszy. Nie śpieszyło, bo się strach, ja nie wiem, kiedy... Ja